Lala, kamu batuk terus sih. Kalau batuk ditutup tahu. Oh iya, besok kamu gak usah ikutan kami makan seblak dulu deh. Biar kamu sembuh dulu batuknya. Ah, jangan gitu dong. Iyalah, demi kebaikan kamu. Udah deh, aku pulang aja. Aku pulang. Loh, kok kamu murung sih? Aku batuk nih, mah. Ya udah, sekarang kamu istirahat. Mama akan siapkan obatnya ya. Iya. Ayo Lala, diminum dulu obatnya yuk, biar kamu cepet-cepet sehat. Iya, Ma. Pintar. Nah, sekarang kamu tidur. Semoga kamu cepat sehat kembali ya, sayang. Asik, aku sembuh dari batuk. Aku bisa bergabung makan seblak dengan teman-teman. Hai teman-teman, kita jadikan makan seblaknya. Enggak, kita kan ketularan batuk nih dari kamu. Oh, kalian batuk ya? Tunggu di sini ya. Nih, kakak bawain masker. Kalau kalian batuk atau pilek, lebih baik kalian pakai masker. Karena batuk dan flu itu menular loh. Iya, Kak.